What makes you an exception? I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one and I walk alone, I walk alone. I walk alone and I walk up. I shadow the only one that walks beside me. Till then I walk alone. Ini selalu parkir rasa macet. Mari udah polsek kan toh. Hanya minta tempat tuh. Chris sama tuh. Selalu parkir lah. Di sepeda selalu parkir. Make alami. Lah lorong. Udah itu. Ya muter. Ya. Berlebat ya. Ini maksudnya. Tapi gue mau ambil. Mau dia mau nyemuin mana dong bodong. Siapa lagi sih? Mana gak di siapa lagi? Hari ini ruangan terbuka. Pemberitahuan untuk kendaraan yang ada di pinggir jalan diharap diparkir biar tidak mengganggu kendaraan yang lain. Sekali lagi untuk teman-teman yang punya kendaraan di pinggir jalan diharap diparkir. Oke, terima kasih. Monggo dilanjut.